Udah di luar tuh, uish. Tuh lihat sidat, uish. Mantap guys. Ya pemirsa, assalamualaikum. Kembali lagi bersama Pejuang Merak. Yang kali ini sedang pencarian sidat di kali besar ya, kali Cimuntur. Masih bersama Mat Gober. Tuh, Mat Gober sudah turun duluan pemirsa. Kita coba turun untuk menghampirinya. Dan ini jalannya yang lumayan ekstrim pemirsa. Tuh lihat pemandangan spotnya yang begitu masih orsinil, dan ini orsinil body. Belum banyak yang tahu tempatnya, masih tersembunyi pemirsa. Nah, tuh di sana ada sedang ngarujak-rojok Mat Gober pemirsa. Itu lihat tuh, sudah ada duluan. Kumaha? Mantap. Tuh di sana ada pawang kita, diantar kemanapun bersama pawang. Mantap pokoknya tuh. Lihat pemirsa, spotnya panjang. Ini spotnya sampai ke Pangandaran. Udah dulu pemirsa ya, ntar dilanjut di penarikan sidat yang lainnya. Jangan lupa subscribe Pejuang Merak. Mantap. Kita sedang pencarian sidat monster pemirsa. Dan yang nyangut lah lumayan pemirsa. Tadi ada sembaran kena jujulan tuh. Ini di Sungai Cimuntur. Airnya sedang lumayan besar. Masih bersama Mat Gober yang tiada habisnya pokoknya mah. Naheun kela tuh Mang Jamal ya keur video ke heula. Cipamali cenah pemirsa. Ini teh ini liangnya enggak puguh, jadi dina angkrongan akar kelapa pemirsa. Tadi kena jujul yang putih tuh, ada penarikan jedud-jedud, mantep pokoknya. Tuh sekarang sedang dimasukin ke lubangnya lagi. Doakan pemirsa, mudah-mudahan ada sambaran, mudah-mudahan menyambar kembali. Pemirsa, sedang ada penarikan tuh, ada sambaran. Pokoknya ini mah mantap. Ini Kintun kirim salam buat siapa nih? Mang John Mune. Urekan Mang Jamal si Gentong. Langsung ada kela tuh Mang Jamal. Terus Sunda Metot Mang John. Pak Dulur para Kurawa, Mang Dias, Abah Upir, Abah Jabrig. Terus Kak langsung ada kela tuh Mang Jamal. Terus Sunda Metot Mang John. Pak Dulur para Kurawa, Mang Dias, Abah Upir, Abah Jabrig. Terus Kak Amang Channel. Aduh, nih Amang sedang ada penarikan. Mang Amang. Spesialnya tetap buat si Pikek. Mas Yadi di Balikpapan. Mas Yadi Balikpapan tuh. Adi Prastio. Ya, pemirsa, ini sedang strike. Ish. Pemirsa, ini. Lihat. Aduh. Ish. Mantap pemirsa. Bah, tampanan bah. Ish. Ini sedang dievakuasi. Pemirsa. Ini.
Wis. Bah, pantun bah. Wis, mantap. Ini sidatnya nyangkut pemirsa di akar kelapa. Soalnya ini lihat pemirsa, uish, lah. Besar kayaknya pemirsa. Aduh, sampai ketarik tangan Mat Gober. Awas jatuh pemirsa. Bah, pantun yang tadi bah, gimana bah pantunnya bah? Bah, alhamdulillah. Pantunnya yang sangat jos, pokoknya jos. Lubangnya di luar. Tuh, lubangnya udah di luar pemirsa. Tuh, lubangnya di luar. Saya di luar ya? Iya, mau keluar. Tuh, sedang ada penarikan pemirsa. Lubangnya udah di luar. Tuh, uish. Tuh, lihat sidat, uish. Mantap guys, besar. Aduh. Asli ini masih belang lagi pemirsa. Aduh. Bah, tampanan bah. Bah, jungjungkan bah. Aduh, mantap sekali ini mah. Murintilin besar. Aduh. Nah, atuh ai kamari apa sih? Mantap pokoknya ini mah. Lumayan sedikit. Kang Mat, dibantu dulu Kang Mat. Saya ini. Alah. Ini kirim buat siapa? Buat kaya di gede. Wes, anya di gede. Daerah ya. Tah ini yang mantap. Bah, pantun heula bah nu tadi bah kumaha? Pantun. Hayang dudut sayang sering aya heulang gede pisan. Hayang itu sayang sing narik lubang gede pisan. Mantap, jos tong eling. Tah, wes. Mantap. Kang Yadi gede Balikpapan. Adi Prasetyo. Spesial. Wes. Abah Upir ngebul lagi. Alah. Manehna mah. Ya Kang Mat, dia Kang Mat. Kontras. Alah mantap pokoknya ini. Pokoknya ini mah. Mantap, wis. Aduh, sampai murilit gini. Ayo barisan. Pemirsa, tadi itu kena jujulan saya. Dilanjut evakuasi oleh Kang Mat. Nah, mantap. Ngebul. Migren. Udah masih jauh dari. Masih ada ambil. Kerak karung ada. Hayang atuh kameramenan atuh da itu. Sok bae sisira lah. Sok bae. Karena kontol kan beuleun. Tah. Iya, sidat berwarna belang lagi. Abah ya. Anjir. Pokoknya mantap. Keluar anjir goblok. Perjuangan dua skuad ini. Geus lah. Si belang, aduh. Masing badang tilu geneger tara ibur sada. Abah. Ada yang ada resep ya, Pak. Mang Jamal. Kakeyep Ono, Kang Ono ya. Kang Rian. Kang Rian Ono, tadi channelnya Keyep Ono langkap lancar. Tah, ini sidat belang. Mantap pokoknya Mang. Ngebul. Jos pokoknya. Geus pareman. Terus baraya. Ya useup yo. Kan useup mantep, Bang.